Osanyova Osinyova nokavame. Kube nokubhekana ngeziqu zamehlo phakathi kwamalungu e-EFF kanye namaphoyisa ekhala ngendlakadla yamaphoyisa. Firstly, what I would like to understand is how do you fire a tear gas to people who are not armed? Because we were marching peacefully, not doing anything, no throwing, no nothing. But they throw tear gas. Why? Why? Okhulumela i-EFF uVuyani Bambo ukhulume namalungu eqembu ngezinto okumele zenzeke kulombhikisho. Besicela ke i-marshals zibe zodwa pha phambili, balandelwe yi-leadership, bazawukhokhelwa yi-leadership yethu, i-CCT members, i-top 6. Siyavana mos? Siyavanana? Inhlangano emele abafundi iCOSAS iphawulile ngokwenzekayo esikoleni iBrackenfell. Elibala labantu bamhlophe, they've been arrogant and they've been brave all along. Le nto kuthiwa New Dawn yafika, sithi singumbutho abefundi, we are going to take a fight against i-law enforcement and the police brutality. Siyayibona ukuthi yenda, siyayibona ukuthi kubana yinto ngoku eyenzekayo. Singumbutho abefundi sithi kubana whoever that was standing i-cans outside Brackenfell, laa nkqubo zayenzeke yokuqala, sithi sikubo ngoku. Umnyango wezemfundo esifundazweni iWestern Cape uthi uzama ngayo yonke indlela ukulungisa isimo kulesiya sikole. We are aware that there is some engagement between protesters and the police elsewhere, but certainly at the school the situation is secure. We made arrangements to ensure that the matrics could write their exams without any kind of disruption. Isisusa sodweshu kwaba ngumcimbi wokuvalelisa abafundi baka-matric nokubikwa ukuthi wethanyelwa ngabafundi abamhlophe kuphela. Isigungu esilawula isikole eBrackenfell High sithi siyazama ukuxazulula lolu daba. NginguCalvin Dludla wezindaba ze-SABC.